Thabakna punsi sintha oijaba khungang amagi punsini. Mafamdugi miyoi khudingmak magi nomagi sintha pangnari. Makhoi sing adugi marakta Chaothoi so amani. Chaothoi khungangdoda laiba lairaba imung amagi miyoini. Adubu mahak thabakta chilhau thide nomagi afangba sodana sel tali. Chaothoi gi loinabi tombi amadi magi macha ani laisemba amadi thaja. Semba amadi tombi su thabak suduna Chaothoi gi mating pangli. Adubu thajadi angang khara oiri school chatli. Adubu mahaksu imonggi angamba mating pangduna lakli. Ayongki matamni laisembana ngata hauduna inkhol gi lebak tawri. Madu ubada mapana hairei. Hai ibungo kaino tawri dubo. Hai khara supo thau. Asuk ngana tawri sibu. Ngarang sumigi khulang chatlui. Baba pothai ngahak leradi khulang chatlasena hainaraani. Chatjangeng hak matik simata losalamge dawbani. Mapa macha anina ngangna bataraduna tombina imongdagi thabak tawramba adu losindangai thoraklami. Aduga hairei. Haima bungo nangi thabakto adom chachaba yadro. Adudi horen imana dawrabasu yabaduda. Macha nupana hairei. Ima lore matik simtangare. Si loraga babaga gasto labak tanghak chalukhige. Misu thoknarani. Asi hairamduna mapa macha ani adu labak maikai pangkhre. Ngaihak leiraga thajasu tuition halaktuna thongaldagi mabungbu kawduna changnaklammi. Dada ho dada dada aina kawbaga amta khumaktene nungaini leirum aina kawbaga khumdaba natraba khangniba hairaga yam thuna sauna changnaklammi. Hai nabungdo pabungga migi khulang chikhrabani nangsu chase thaklaga lairik ngak pathola school chatringe. Hoi ima hairamnaga masu lairik pakhre. Tombisu inkhol changduna thabak sukhre. Labuktana magi thabak sunari. Sampot khoibana khoiba hapu sengbana sengba taunari. Chaothoi amadi magi machanupa laisembaga loinana makhoi mayam hapu khunminarami. Mayamdugi maraktagi nupa amana hairei. Ta Chaothoi as nangi naraibakse onthokna phakreda. Nachana marol ama thabak phariba. Wangang sangalna marol ama thaksi khase khangliba. Masakna marol ama phajaiba khangdera awatpa amatta hek laite laikainasu loi hainabani. Chaothoi khangdeda mayamna nuksibibagi aduk pangtha thagatpiba haiduni. Asumna wari sanaduna phagi jogai tongnaduna makhoi punna thabak suminari. Nupa amana amu hairaklammi. Aikhoi leisembada lakadoriba nupidudi maraibak yam phadori jani. Mani ama phanglena natrane mayam punna asi haiduna punna nokminarami. Amana amu hairaklammi. Chumdoini adusu mayam natrane. Wari singdo taraga lesembana as kakasidi haina hairaklammi. Numidangi matamni thaja makhong makhut hamdoklaga sandyagi duk tharamlaga chakhumda changkhre. Tombisu mangolda phamladuna ngasai mana inkholdagi helakpa mana masing pulli hayeng kaithenda puraga yonnaba haiduna. Tanzaduda Chaothoi amadi laisemba labuktagi halaklammi. Madu ubada tombina imungdagi khudai phadi sapon puthoktuna piraga hairaklammi. Waramlani tawrise. Sese ibungo babaga irujathoro. Laisemba mangolda phamtharaktuna sor sanga hondoklaga.
Ima, akhoi chak thonglabo. Bemadi karom laikhre. Chakhom da chak thonglibani. Imana mana masing singse semba loisangigena hairubada mana oina thonglagi chak thongkhrabani. Oh, phare adudi. Aisu iru lujarukhige. Aduga aisu chakhom changlage. Ai, amu hauradoira. Unadre koithi thine. Unare hekta khanne. Mama na hairi du tadana leisemba irojaba chitkhre. Irojaba loiraduna leisemba so chakshangda changlami. Bem. Dada halakpa kyang koirage. Waramlani. Ai chak thuna thonggi. Kai mathel thongdoiba. Tharoi thongdoini. Haurani he. Hairaga phamtharaklami. Dada, tumina phamuko. Lesembana wakhalda khalai. Aikhoi bem se kamai tawraga sansige. Tanja aduda manakta glass amada ising yaubado. Uraduna ising ado haidorakhi. Aya, ising haidokre. Aina tumina phamu haidra. Nungaini dada nangi jang sarukta moro hena hapchingeba. Nungaini. Machin manaugi wari tabada. Tombina makhoi machi manaugi haunabise ama haukhra maleni. Taurisi yung. Maduda Chaothoi so. Mama, khangdrida taurise. Aikhoi lairaba oirubana icha singi maning thunghanbasu ngamdre. Makhoi baba so hena khanjin birunuda. Isor larisidi nangai rakhini aikhoi so nongmadi. Ithajana. Ima, baba, chak thire, charase. Haina hairaklami. Oh, hoi, laklagi. Hairaduna tombi amadi Chaothoi saksangda changnaklami. Thajana chak insang mathang thangdoraklami. Maduda lesembana. Ai si hinjangse chaningde. Kaidawragi ibungo sese. Imagi sega onarase. Tale dusu. Natraga baba gisi oina charagiro. Dusu tale. Mabungi matau khangba thajana hairai. Ima hoi chaba hubiro. Ai adam tawrage dadadi. Hairaga thajana tengkot ama lakthoktuna machin manaugi hinsangdo tengkottuda punna haijilami. Aduga mabungi bukhamda phamduna hairaklami. Dada charase. Hoibe. Hairaga machin manau punna chak chaminarami. Lesembana machanda chak inbirai. Thajasu harauna chak chari. Machin manaugi matau yenglaga maba mapa anido maithongda momo nokli. Chak chaba loiraba matung Thaja magi lairik pafamda changduna lairik paba haukhre. Lesembasu machangi manakta laktuna tumin phamlaga machangi lairik paba sangbirami. Asumna numistima haukhre mathangi ayukni tombi kaithelda mana masing yonba lakhi. Kaithengi lairembi imana chanbiba haiduni magi potsingdu loina sitkre. Adudagi masu kaithel kumnaktuna mapa machada hairi. Ngasidi lairembi imana chanbiba haiduni pot loina sitkre. Wahaidu tabada laisembana. Adudi ima matamgi mana masing thaduna sen tanba yarani ko. Chaothoi nasu hoi yarani pagi bungo. Asum tawduna matamgi insang napi mana masing puthoklami. Kaithel dasu yolami. Yumdasu mafamdugi miyamna leiba laknarami. Hainaba lei thaba amma tawada yumdugi miyoi khuding thong manarabadi tawruba thaba khuding maipa I hainabadu. Hotnaba Kanba Chaothoi gi imongni nongmagi hotnaba leptabana tapna nungaiba haurakhi. Leikaiduda lairaba Chaothoi haina hainarambado ngasidi tapna mami sangkhre. Ngasidi Chaothoi amadi tombi maithongda momon minuk tamjaba haurai. Lesembaso nongmagi soba nomba leplamde. Hotnaruba khuding mahaiso yalami. Lemna amata phanglamde. Hotnababu leptrabadi nongmadi nungairai. Haibado Chaothoi gi imungda oikhi. Aroibada writergi maikaidagi
ꯋꯥꯐꯝ ꯈꯔ ꯊꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕ ꯂꯤꯁꯅꯔꯁꯤꯡꯕꯨ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇꯒ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯖꯗꯦ꯫ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯋꯥꯈꯜꯒꯤ ꯀꯜꯄꯅꯥꯅꯤ꯫ ꯁꯣꯏꯈꯤꯕ ꯂꯥꯟꯈꯤꯕ ꯌꯥꯎꯔꯕꯁꯨ ꯂꯤꯁꯅꯔꯁꯤꯡꯅ ꯉꯥꯛꯄꯤꯅꯕ ꯅꯣꯜꯂꯨꯛꯆꯔꯤ꯫